Assalamualaikum warahmatullahi pada kali ini saya ingin menerangkan bagaimana penggunaan Fibonacci expansion. Okey, terdapat pelbagai cara untuk kita nak marking menggunakan Fibonacci expansion. Lebih kurang terdapat lebih kurang 5 cara untuk kita marking Fibonacci expansion. Okey, di sini saya akan terangkan dulu satu cara mengukur Fibonacci expansion pada candle pada engulfing pattern. Okey, seperti yang kita sedia maklum, engulfing pattern adalah satu petanda yang akan berlakunya pertukaran trend. Okey, di sini kita lihat ada satu engulfing pattern. Okey, sebelum saya meneruskan bagaimana untuk mengukur, di sini dulu saya ingin terangkan poin yang terdapat di dalam Fibonacci expansion. Pada Fibonacci expansion terdapat 3 poin, iaitu kita namakan sini adalah poin A, ini adalah poin B dan ini adalah poin C. Untuk mengukur downtrend, kita dragkan daripada atas ke bawah seperti tadi. Kita dragkan daripada atas ke bawah. Dan untuk mengukur trend buy, kita dragkan dari bawah ke atas, A, B dan C. Okey, di sini kita dapat ada satu pattern engulfing pattern. Okey, untuk yang pertama, marking dulu kawasan high tertinggi di engulfing tersebut. So, belum ada lagi candle yang berjaya close di atas high engulfing pattern. Dan seterusnya kita marking close candle engulfing. Di sini close candle engulfing. So, untuk mengukur menggunakan Fibonacci expansion, okey, letakkan point A di atas shadow tertinggi dan dragkan point B ke close candle engulfing. So, di sini. Okey, di manakah target kita? So, target kita ialah pada minimum target di 1618, medium target kita pada 2618 dan maksimum target kita pada 423. Okey, dalam keadaan seperti ini saya tidak menggunakan 261 tapi saya buat zone, iaitu 2618. Okey, tengok saya punya properties. Okey, di atas 218 ada satu line, saya jadikan dia 2.5, dan di atas 423 saya jadikan 413. Okey, kenapa sebab macam tu? Sebab kadang-kadang price tak sampai pun 2618 dan tak sampai pun 423. So, kita buat zone. Dan kadang-kadang price sampai 2618 tapi disebabkan spread, price tu tak touch pun kita punya TP. So, kita tandakan kita punya TP dekat atas. Kalau boleh seminimum, jangan tepat-tepat sangat. Okey, di sini lah point kita punya TP. Dan di mana pula stop loss? Di manakah stop loss kita? Okay, stop loss kita cari satu candle high tertinggi. So, di sini ada satu candle high tertinggi. So, kita letakkan candle high ni 20 pip daripada candle high, 20 pip atau ke 40 pip di situ. Okay. Untuk yang pertama tadi kita letakkan di sini dulu 40 pip yang pertama, lepas itulah 40 pip. Okay. Sekiranya ada candle yang berjaya breakout high tertinggi,
tak perlulah tunggu dia stop loss, cut je terus. Okay, di manakah zone entry? Zone entry, okay, zone entry adalah di kawasan candle buy tadi, candle buy sebelum dia buat engulfing. So kita tandakan dengan rectangle. Ini adalah zone untuk kita buy, ini adalah zone untuk kita buy. Okay, saya tunjuk lagi. Okay, sebelum tu saya tanda, saya buang, hilangkan dulu marking ni. Okay, di sini kita tengok daripada trend sell dan nak ke buy. Okay, untuk kita nak marking, kita dapat di sini adalah zone sell. Ini adalah zone sell. Ini adalah zone sell. Di mana dia buat sideways, mula dari sini dengan ke sini. So price terperangkap di dalam ni. So untuk kita nak cari di mana kita nak marking, Fibo expansion di dalam trend sell, cari candle sell yang paling rendah sekali, cari sell close candle sell paling rendah sekali. Okay, di sini mungkin kita tak dapat detect, saya besarkan sikit. Okay, tukarkan candlestick kepada line chart dan bawa horizontal line ke candle yang close candle yang terakhir. So di sini adalah close candle yang terakhir. Okay, tukarkan balik kepada candlestick. Okay, di sini kita nampak ada satu bullish engulfing. Okay, selepas tu kita marking adalah shadow terendah. Saya tak pakai yang ini dan saya tak pakai yang ini. Macam saya cakap tadi, saya hanya pakai shadow di antara dua candle itu saja yang buat engulfing tadi. So di sini adalah candle yang terendah dan ini adalah close candle saya yang terendah, dan bawa horizontal line ke close candle engulfing. So buy di sini. So ini adalah untuk kita, gap ini adalah untuk kita buat Fibonacci expansion. Okay, seperti tadi, ambil Fibonacci expansion, letakkan point A di lower dan dragkan point B di atas line close candle. Ok, kita dapat untuk TP1 kita adalah dekat sini, TP2 dekat zone 2618 dan TP ketiga kita adalah dekat 423. Ok, di manakah entry kita? Entry kita adalah candle sell yang terakhir. Ini adalah zone entry kita. So di mana stop loss kita? Mungkin saya cakap tadi, stop loss kita mestilah 20 pip daripada shadow terendah, lebih kurang macam itulah. Ok, di sini adalah zone kita mula buy, dan ini perlu buy. So hit TP1, hit TP2 dan hit TP3. Ok, kita kecilkan sikit. So di sini kita nampak ada satu breakout oleh satu candle besar atau big candle. So untuk mengukur di manakah dia akan habis, dah tak valid lagi, kita mengukur di time frame H4. So lebih baik untuk mengukur sekiranya dia dah pergi jauh, kita tunggu, kita ukur di time frame daily menggunakan kaedah yang sama, dan kalau boleh tunggu engulfing pattern. Tapi terdapat ada 5 cara untuk kita nak tarik Fibonacci expansion. Di sini saya hanya ceritakan hanya satu cara, iaitu bagaimana mengukur Fibonacci expansion ke atas
engulfing pattern. Okey, sekian, terima kasih.